Evet, Burak Özçivit şimdi duygularını dile getirecek. Herkese merhaba, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hepimiz için zor bir gece ama inşallah çok güzel, bunun üstesinden geleceğiz diye düşünüyorum. Çok güzel bir birlik, beraberlik gecesi. Telefonlar susmadı gerçekten, deminden beri onlara yetişemiyorum, hatta şu anda da geliyor. İnşallah çok büyük bir bağışla birlikte yürekleri az da olsa su serpeceğiz diye düşünüyorum ve Türk halkına fazlasıyla inanıyorum. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Esra Hanım'ı alabilir miyim? O telefonda. Telefonda mı şu anda? Esra telefonda, birazdan ona dönelim. Ben burada hemen Gülsim Ali'yi görüyorum. Telefonu kapattı. Muhakkak siz de çok duygusal anlar yaşıyorsunuz. Sürekli telefon çalıyor. Ne diyor sevgili seyircilerimiz? Az önce Avusturya'dan aradılar. Sadece Türkiye genelinde değil, yurt dışından da telefonlar alıyoruz. Bütün herkese teşekkür etmek istiyorum. Milletimizin başı sağ olsun tekrar. Sevgili hocam. Güzel, birçok telefon geliyor. Bu bizi çok mutlu ediyor açıkçası. Ben de yardım edeyim, müsaade ederseniz. Edeyim Buyurun mi? tabii ki. Ben de yardımı söyleyeyim. Aslında yardımları çoğu kez biz paylaşmıyoruz ama bu gece paylaşalım. Ben de 200 bin lira gibi bir meblağı kardeşlerimiz için bağışlamak istiyorum. Allah hayrınızı kabul etsin. Teşekkür ederim. Şöyle, ben de güzel bir miktar bağışladım ama söylememeyi Biliyorum. şu anda tercih ediyorum. Siz bilgim var. zaten Teşekkür biliyorsunuz, ederim. teşvik etmek adına. Evet, Esra Erol'u görüyorum. Esra, güzel bir Esra Hanım, haberin buyurun. var mı bizlere? 8 numara arkadaşlar. 8 Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu asrın felaketi aslında hepimizin felaketi oldu. Biz buradaki acıyı, buradaki yaşanan her şeyi hep birlikte olarak, yan yana olarak bu mücadeleyi vererek atlatacağız. Oradan hayatını kaybeden vatandaşlarımız var, rahmet diliyorum. Hasta olanlarımız ve hastanelerde tedavi görenler var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Ama bizim bu yarayı sarmaktan başka bir çaremiz yok. O yüzden kenetleneceğiz, birlikte olacağız. Bu felaketin üstünden beraber geleceğiz. Ve oradaki insanlar için yeniden iyi bir dünya inşa edeceğiz. Bu hepimizin yükümlülüğü. Şu telefonun başındayken, burada bu arkadaşlarımla bu mücadeleyi veriyorken şunu gördüm. Hemen de söylemek istiyorum çünkü beni çok etkiledi. Isparta Yeşilköy'den Hüseyin Kılıç amca aradı. 150 TL bağışlıyorum dedi. Ve uzun bir telefon görüşmesi yaptık. Bu bayrak inmesin, bu millet hep beraber olsun, hepinizin alnından öpüyorum dedi. Böyle 100 TL, 100 TL, 50 TL, 50 TL Türkiye'nin dört bir tarafından gelen bağışlar var. Biz bu belanın, bu felaketin üstesinden bu birlik beraberlikle geleceğiz. Bu arada benim cep telefonum yanımda. Lütfen ben herkese haber verdim. Tüm iş insanlarına direkt bana ulaşabilirler. Buradan bağışları da alıyoruz. Eksik olma Esra, çok teşekkür ederiz.